bagaimana mendapatkan wang dan menggunakannya untuk kepuasan akal membawa kehancuran kepentingan semua orang. Apabila seseorang tidak memiliki pengetahuan dan kebaktian, dia memasuki spesies kehidupan seperti pokok dan batu. So you see how constantly thinking of money and applying for sense gratification is a distraction of everyone's interest. Kalau kita sentiasa menginginkan mencari wang, dan menggunakan untuk kepuasan, and then sense gratification, then Yes. Correct. Can you read? When one becomes devoid of knowledge and devotional service, enter into the species of trees and stone. So kalau kita mengikutkan kepuasan kesendirian kita akan memasuki spesies kehidupan seperti pokok dan batu. So what kind of happiness is that? So apakah kegembiraan secara sebagai macam ni? So if you want to keep thinking of how to make money, next life you become tree or stone, this is not very good. Kalau kita sentiasa menginginkan untuk mencari wang, so kelahiran masa depan kita akan berlahir sebagai pokok dan batu. Yes. Yes. All right. So money is not everything. Wang bukannya semua keseluruhan dalam kehidupan kita. So now go back again to 11.3.20. Read the translation book. Yeah, read the read. Seseorang tidak dapat menemukan kebahagiaan kekal bahkan di planet-planet surgawi yang dapat dicapai dalam kehidupan berikutnya dengan upacara ritual dan pengorbanan. Bahkan di syurga material, makhluk hidup terganggu oleh persaingan dengan yang setara dan iri terhadap mereka yang lebih unggul darinya. Dan kerana tempat tinggal seseorang di syurga selesai dengan keletihan aktiviti berbuah yang saleh, orang-orang syurga dilanda ketakutan dan menjangkakan kehancuran kehidupan syurga mereka. Oleh itu, mereka menyerupai raja-raja yang walaupun sangat dikagumi oleh rakyat biasa, selalu diganggu oleh raja-raja musuh dan oleh kerana itu tidak pernah memperoleh kebahagiaan yang sebenarnya. So even if you go to heaven, which everybody think by going to heaven you will become happy, you can see there also no happiness. So semua orang akan ingat kalau kita pergi ke syurga, kita akan bergembira, tetapi di syurga pun tidak dapat kegembiraan. Then it's temporary. After you finish your pious activities, you have to come back again to this material world, to this earthly planet. Kegembiraan di syurga adalah kegembiraan yang sementara sampai kita mendapat kelahiran yang baru di dunia ini. Yes.
Yes. That's why Krishna says in the Bhagavad Gita, chapter 8, text 15. Go back to Bhagavad Gita 8:15. Okay. Amupetya punarjanma dukalayam ashasvatam natvanti mahatmana shamsirim paramam gataha. Sesudah mencapai kepadaku roh-roh yang mulia, yogi-yogi dalam bakti tidak pernah kembali ke dunia fana yang penuh kesengsaraan sebab mereka sudah mencapai kesempurnaan tertinggi. Penjelasan. Oleh kerana dunia material yang bersifat sementara ini penuh kesengsaraan, kelahiran, usia tua, penyakit dan kematian. Sewajarnya orang mencapai kesempurnaan tertinggi hingga memasuki planet tertinggi, Krishnaloka, Goloka Vrindavana, tidak ingin kembali lagi ke sini. Planet yang paling utama diuraikan dalam Veda dengan kata-kata avyakta, akshara dan paramagati. Dengan kata-kata lain, planet itu di luar penglihatan material kita dan tidak dapat diuraikan. Tetapi planet itu adalah tujuan tertinggi. Tujuan para Mahatma, roh-roh yang mulia, para Mahatma menerima amanat-amanat rohani dari para penyaba yang sudah insaf akan dirinya. Dengan cara demikian, berangsur-angsur mereka mengembangkan bakti dalam kesedaran Krishna dan menjadi begitu kusuk dalam pengabdian rohani sehingga mereka tidak ingin lagi naik tingkat sampai planet material manapun atau bercita-cita dipindahkan ke sesuatu planet rohani. Mereka hanya ingin Krishna dan pergaulan bersama Krishna. Mereka tidak menginginkan sesuatu selain itu. Itulah kesempurnaan hidup tertinggi. Ayat ini khususnya menyebabkan para penyabat Tuhan Yang Maha Esa, Krishna, yang mengakui bentuk pribadi Tuhan. Penyembah-penyembah dalam kesedaran Krishna ini mencapai kesempurnaan hidup tertinggi. Dengan kata lain, merekalah roh-roh yang paling utama. So Krishna has already said this place is a miserable place and it's temporary. Dukhalyam ashashvatam. Krishna telah berbagi tahu kehidupan sekarang ini adalah dukkhalayam, kesedihan. Sementara. Cannot become happy here at all. Kita tidak dapat bergembira sebagaimanapun. You can go 7, 9, 45. Seven, 9, 45. Yes. Yanma itu not read the Sanskrit. Janmaitunadi grahe medi shukam hitu chang khanduyanena karayo hiva dukkha dukkam tripiyanti nehat kripana bahu dukkha bajaha khanduti vanmanasi jam vishaheta diraha. Translation. Sex life is compared to the No, rubbing. no. Let him translate. Okay, Bu.
kehidupan seks dibandingkan dan menggosok dua tangan untuk menghilangkan rasa gatal. Graham Medis yang disebut grahastas yang tidak memiliki pengetahuan rohani berpendapat bahawa gatal ini adalah platform kebahagiaan terbesar. Walaupun sebenarnya ia adalah sumber kesusahan, para kripanas, orang-orang bodoh yang bertentang dengan Brahmanas tidak puas dengan kenikmatan sensual yang berulang. Mereka yang dirah, bagaimanapun yang mabuk dan bertoleransi dengan gatal ini, tidak mengalami penderitaan orang bodoh dan banjingan. Can you translate the purport, Ken? Very long purport. You can translate? Yes, Lord. Materialisis berpendapat bahawa pemanjangan seksual adalah kebahagiaan terbesar di dunia material ini, dan oleh itu mereka membuat rancangan yang terperinci untuk memuaskan deria mereka, terutama alat kelaminan. Ini umumnya dijumpai di mana-mana dan dijumpai secara khusus di dunia barat, di mana terdapat pengaturan biasa untuk memuaskan kehidupan seks dengan cara yang berbeza. Sebenarnya ini tidak membuat sesiapa gembira. Bahkan hippies yang telah melepaskan semua keselesaan materialistik ayah dan datuk mereka tidak dapat melepaskan kebahagiaan sensasi kehidupan seks. Orang-orang seperti itu digambarkan di sini sebagai kripanas, penderita. Untuk kehidupan manusia adalah aset yang besar kerana dalam kehidupan ini seseorang dapat memenuhi tujuan keberadaan. Namun sayangnya kerana kurangnya pendidikan dan budaya, orang menjadi korban kebahagiaan hidup seks yang salah. Oleh itu, Prahlada Maharaj menasihati seseorang agar tidak disesatkan oleh peradaban kepuasan akal ini, dan terutama tidak dengan kehidupan seks. Sebaliknya, seseorang harus sadar menghindari kepuasan akal dan sadar akan Krishna, orang yang bernafsu, yang dibandingkan dengan orang yang bodoh tidak akan pernah mendapat kebahagiaan dengan rasa puas. Pengaruh sifat material sangat sukar untuk dilewati, tetapi seperti yang dinyatakan oleh Krishna dalam Bhagavad Gita, halaman 714, mam evai prapadyante mayam etam tarantite. Jika seseorang secara sukarela tunduk pada kaki teratai Krishna, dia dapat diselamatkan dan dengan mudah. Materialistis berpendapat bahawa pemanjangan seksual adalah kebahagiaan terbesar di dunia material ini. Merujuk kepada kebahagiaan kehidupan seks yang rendah, Yamunacharya mengatakan dalam hubungan ini, Yada Vadi Mama Ceta Krishna Padara Vinda Avanavaras Damut Nutyata Ratum Asit Tada Vadi Bhata Narisang Game Smayamane Bhavati Muka Vikaraha Situ Nishtavanam Cha. Sejak saya terlibat dalam pelayanan Polywingga yang penuh kasih dan
transcendental mewujudkan kesenangan yang baru baginya. Setiap kali saya memikirkan keseronokan seks, saya meludahkan pemikiran itu dan bibir saya melengkung dengan rasa tidak senang. Yamunacharya sebelumnya pernah menjadi Raja Agung yang menikmati kebahagiaan seksual dalam berbagai cara. Tetapi sejak kemudian dia terlibat diri dalam melayani Tuhan. Dia menikmati kebahagiaan rohani dan benci, memikirkan kehidupan seks. Sekiranya pemikiran seksual datang kepadanya, dia akan meludah dengan jijik. So you can see how you can go to the top of the verse, can go back to the verse, Sanskrit. You can see here, yan maitunadi grahamedi sukam hai tucham. The kind of happiness that the householders get by sex pleasure is very insignificant. Yan maitunadi grameti shukam hiti tucham. Sense gratification that this sukam hai tucham means insignificant sex pleasure, sex happiness, you know. Can you translate? yeah, can go. You mean Whatever I say. Okay, well, sure. So this is pleasure, sex pleasure is very insignificant. Keseronokan. So actually you can see kandunena karayo hai dukkha dukkham. You see the word dukkha dukkham. So much of dukkha is I think the same word as your Malay, right? Dukkha, right? Ya. Kesedihan, kesusahan. So but dukkha means double miseries, you see. Yes. Can you translate? So dukkha syukam adalah maksud kesusahan dan kesedihan yang miseri dalam kehidupan kemanusiaan. Dukkha dukkham. You see the word dukkha dukkham. Double dukkha. And not only, translate please. Kesusahan yang berganda dalam kehidupan manusia. And tripayanti neha, you cannot become happy. Kita tidak dapat bergembira. And in other words, you also become a kripana, you don't become a brahmana. Dalam satu lagi ayat kita akan menjadi kripana, kebodohan. Kripana is the opposite. Kripana means a miser, you know. Kripana dimaksudkan kebodohan kemanusiaan. You don't get the quality of trying to become a brahmana. Kita tidak dapat mendapati kualiti brahmana. In other words, you become more what we say contaminated by material qualities. Dalam kita boleh juga mengatakan we get the qualities, the bad qualities. Kita akan mendapat kualiti yang jahat dalam kehidupan di dunia ni. And bahu dukkha bhaja, and when you get all these bad qualities, you become more and more miserable. So kalau kita dapat banyak dan kebanyakan benda-benda yang berjahatan, kita akan menjadi lebih miseri dalam kehidupan kita. Therefore, somebody who's intelligent, he will not go this way. Seseorang yang pandai, dia tidak akan mengikut cara jalan ini. Can see. So then how to get happiness? Kalau macam ini, macam mana kita akan mendapat kegembiraan? How? Can you go one more verse before we go there? Okay, 16:60.
6:16, 60. Kaya dukkha moksaya kurvate dampati kriyaha tato nivritir apraptir dukasya cha sukasya cha. Translation. Sebagai suami isteri, seseorang lelaki dan wanita merancang bersama untuk mencapai kebahagiaan dan mengurangi rasa tidak sedang. Bekerja bersama dalam banyak cara, tetapi kerana aktiviti mereka penuh dengan keinginan, kegiatan ini tidak pernah menjadi sumber kebahagiaan dan mereka tidak pernah mengurangkan kesusahan. Sebaliknya, mereka adalah penyebab ketidakbahagiaan besar. So in fact, this also cannot, that also cannot. Everything in the material world, temporary. Yes, you have happiness. We didn't say no, but it's temporary. So, kehidupan dalam dunia ini semuanya adalah kehidupan sementara. Kita tidak akan mendapat kebahagiaan dan kebahagiaan dan kegembiraan dalam apa-apa jua sahaja. Can you go to 7:9:17? Yasma priya priya viyoga samyoga janma sokanina sakala yunishudayamanaha dukashadam tat hapi dukam hatadiyaham bhuman brahmami vadame tavadasya yogam. Wahai yang Maha Agung, ya Tuhan yang Maha Esa, kerana gabungan dengan keadaan yang menyenangkan dan tidak menyenangkan dan kerana berpisah dari mereka, seseorang ditempatkan di posisi yang paling disesali di dalam planet syurgawi atau neraka, seolah-olah terbakar dalam api atapan. Walaupun ada banyak cara untuk melepaskan diri dari kehidupan yang sengsara, setiap ubat semacam itu di dunia material lebih menyedihkan daripada penderitaan itu sendiri. Oleh itu, saya berpendapat bahawa satu-satunya ubat adalah dengan melibatkan diri dalam perkhidmatan anda. Mohon arahkan saya dalam perkhidmatan sedemikian. So you see here, whenever we try to solve our problem, to get from the distress and try to get a solution, the solution become more problematic and more problem, more misery. Dalam ayat ini dinyatakan kalau kita macam mana pun kita mencari penyelesaian untuk semua kesalahan dan kesusahan kita untuk mendapatkan kegembiraan, tetapi penyelesaian yang kita cari itu semuanya menjadi kesusahan dalam kehidupan kita. Yes, just like we want to, get rid of cancer, then we take chemotherapy. But the chemotherapy is more painful than the cancer disease. So, satu contoh adalah penyakit kanser. Kita akan mengambil what terapi sir? Kemoterapi. Kita akan mengambil kemoterapi. Tetapi kemoterapi ini adalah amat sakit daripada kesakitan kanser, penyakit kanser. You see, so to solve one problem, we get to another problem, and the problem is even more painful. So untuk menyelesaikan satu masalah, kita mencari satu lagi penyelesaian, tapi penyelesaian itu amat menyusahkan daripada yang sekarang. You understand this point? Yes, bro.
So you see how this material world is not a very nice place. So dunia material ini bukanlah dunia yang senang berhidup. Can you go to 742? Sukaya dukkha maksaya sankalpaya karminaha sadatnotihaya dukkam hanihayaha sukavirtaha. Dalam dunia material ini, setiap materialis ingin mencapai kebahagiaan dan mengurangkan kesusahannya. Dan oleh itu dia bertindak sewajarnya. Namun sebenarnya seseorang itu bahagia selagi seseorang tidak berusaha untuk kebahagiaan. Sebaik sahaja seseorang memulakan kegiatan untuk kebahagiaan, keadaan kesusahannya mulai. You see this? You can be only happy. The moment you try to get happiness, distress is already coming. So ini adalah kegembiraan. Kalau kita mencari kegembiraan yang lebih daripada sekarang, kita akan menghadapi atau terlibat dalam Our kegiatan distress, our unhappiness is already following. Dalam kesusahan. Kegembiraan kita akan mengikuti kesusahan dalam kehidupan kita. The moment you try to be happy, distress is already coming. Selagi kita mencari kegembiraan yang terlebih, kita akan dapat kesusahan sebanyak yang kita mencari kegembiraan. Oh, you know, we are trying to get so much happiness from this body. Correct? So we do not know how to become happy, the bottom line. So kita tidak dapat tahu macam mana mencari kegembiraan dalam kehidupan kita. Can you go to 266 Bhagavad Gita? Nasti bhute ayuktasya nacha yuktasya bhavana nacha bhavaya taha shantir asantasya kutasukam. Orang yang tidak mempunyai hubungan dengan Let others also read. Give them a chance. There's so many here. Give them a chance to read. Niwan Mataji, Kashni Mataji, Rasha Sundari Mataji. Ask them to read. Radha Priya Mataji. Yeah, I can read, Prabhu. Orang yang tidak the Malay one, Prabhu. Yeah, read the Malay one. Okay, orang yang tidak mempunyai hubungan dengan Yang Maha Kuasa dalam kesedaran Krishna tidak mungkin memiliki kesedaran rohani maupun pikiran yang mantap. Tanpa kecerdasan rohani dan pikiran yang mantap tidak mungkin ada kedamaian. Tanpa kedamaian, bagaimana mungkin ada kebahagiaan? Penjelasan, kalau seseorang belum sedar akan Krishna, maka tidak mungkin ia mencapai kedamaian. Dibenarkan dalam bab 5.29 bahawa apabila seseorang mengerti bahawa Krishna adalah satu-satunya kepribadian yang menikmati segala hasil yang baik dari korban suci dan pertapaan, bahawa Krishna adalah pemilik semua manifestasi alam semesta dan bahawa Krishna adalah
kawan sejati bagi semua makhluk hidup. Hanya pada waktu itulah ia dapat mencapai kedamaian sejati. Kerana itu, kalau seorang belum sedar akan Krishna, maka tidak mungkin ada tujuan terakhir bagi fikirannya. Gangguan disebabkan kekurangan tujuan tertinggi apabila seseorang sudah yakin bahawa Krishna adalah kepribadian yang menikmati, pemilik dan kawan bagi semua dan segala sesuatu, maka ia dapat mewujudkan kedamaian dengan fikiran yang mantap. Kerana itu, orang sibuk tanpa hubungan dengan Krishna pasti selalu berada dalam kesedihan dan selalu tidak damai. Damai meskipun dia menonjolkan kedamaian dan kemajuan rohani dalam hidupnya. Kesedaran Krishna adalah keadaan damai yang diwujudkan sendiri dan hanya dapat dicapai dalam hubungan dengan Krishna. So you can see here, unless you get to Krishna, you cannot become happy. Repeat again, Bu. Unless you become Krishna conscious, you cannot become happy. Dalam ayat yang dinyatakan dalam Bhagavad Gita 2.66, selagi kita tidak melibatkan diri kita dalam kesedaran Krishna, kita tidak akan dapat kegembiraan dalam hidup kita. You cannot become happy at all. Kita tidak dapat bergembira walau macam mana pun. So you must accept Krishna. You understand? Kita perlu menerima Tuhan Krishna. Can go to 529. Sorry, 529. Hmm. 529. Karshini Mataji. Anyone read, please? Give them all a chance to read. Rasha Sundari Mataji. What is it? You read the sloka and read the translation and the purport. Bhuktaram janat tapasam sarvaloka maheshwaram sudra sarvabhutanam janatvanam satim rachiti. Bhagavad Gita menurutnya, orang yang sedar kepada aku sepenuhnya kerana ia mengenal aku sebagai penerima utama segala korban suci dan pertapaan. Tuhan yang Maha Esa, penguasa semua planet dan dewa, dan penolong yang mengharapkan kesejahteraan semua makhluk hidup, akan mencapai kedamaian dari penderitaan kesengsaraan material. Penjelasan. Roh-roh yang terikat dalam cengkraman tenaga yang menggayalkan sangat menginginkan tercapainya kedamaian ia dunia material. Tetapi mereka tidak mengetahui rumus untuk kedamaian yang menjelaskan dalam Bhagavad Gita pada bagian ini. Rumus kedamaian yang paling utama adalah sebagai berikut. Sri Krishna lah yang menikmati hasil segala kegiatan manusia. Seharusnya manusia mempersembahkan segala sesuatu untuk penggadian rohani kepada Tuhan. Sebab beliaulah pemilik semua planet dan dewa yang ada di planet-planet itu. Tiada seorang pun yang lebih tinggi daripada beliau. Beliau dia tinggi daripada
dewa yang paling tinggi iaitu Dewa Siva dan Dewa Brahma. Dalam Vetasvatara Upanishad 6.7 Tuhan Yang Maha Esa diuraikan sebagai Tam Ishwaranam Brahmam Maheshwaram. Di bawah pesona khayalan, para makhluk hidup berusaha menjadi penguasa segala sesuatu yang pandangnya, tetapi sebenarnya mereka dikuasai oleh tenang material Krishna. Krishna adalah penguasa alam material dan roh yang tertikat berada di bawah peraturan dalam material yang keras. Kalau seseorang atas sikit kalau seseorang belum mengerti kenyataan pokok tersebut, mungkin dia mencapaikan kedamaian di dunia, baik secara peribadi maupun secara bersama. Inilah pengertian kesedaran Krishna. Sri Krishna adalah yang maha kuasa dan semua makhluk hidup termasuk pula para dewa yang mulia adalah bahagian Krishna. Seorang dapat pencapaian kedamaian yang sempurna hanya kalau ia sedaran akan Krishna secara lengkap. Bab 5 ini adalah penjelasan yang praktis tentang kesedaran Krishna yang pada umumnya dikenal sebagai Karma Yoga. Pertamanya, angan-angan tentang bagaimana Karma Yoga dapat memberikan pembebasan di jiwa di sini. Bekerja dalam kesedaran Krishna berarti berikut dengan pengetahuan lengkap tentang Tuhan sebagai penguasa. Pekerjaan seperti itu tiada berbeza dengan pengetahuan rohani. Kesedaran Krishna secara langsung adalah Bhakti Yoga dan Jnana Yoga. Adalah jalan penuju Bhakti Yoga. Kesedaran Krishna berarti bekerja dengan penuh pengetahuan tentang hubung kita dengan yang mutlak, yang paling utama. Kesempurnaan kesedaraan tersebut ialah pengetahuan yang sempurna tentang Krishna atau kepribadian Tuhan Yang Maha Esa. Sang roh yang murni adalah hamba Tuhan yang kekal sebagai bagian percikan dari Krishna yang mempunyai sifat yang maha peribadi Krishna seperti Krishna. Sang roh yang murni mengadakan hubungan dengan maya, khayalan. Perubatan dalam kesedaran Krishna. Kerana keinginan untuk berkuasa atas maya, itulah yang menyebabkan what is that? Banyak penderitaan. Banyak penderitaan yang dialami selama berhubungan dengan alamnya harus melaksanakan kerajaan menurut kebutuhan material. Akan tetapi kesedaran Krishna membawa seorang ke dalam kehidupan rohani walaupun ia masih berada dalam kekuasaan dalam alam, sebab kesedaran Krishna berarti menghidupkan kembali kehidupan rohani melalui latihan di dunia material. Makin seorang maju dalam kesedaran Krishna, makin ia mensebabkan dari cengkraman alam. Krishna tiada berat sebelah terhadap
siapapun. Segala sesuatu tergantung pada pelaksanaan tugas kewajipan yang nyata dalam kesedaran Krishna ini, dan ini membantu seorang untuk mengendalikan indria-indria dalam segala hal ini, menghalalkan pengharu keinginan dan amarah. Orang yang berdiri dan teguh dalam kesedaran Krishna dan mengendalikan nafsu tersebut di atas, sesungguhnya mentap pada tingkat rohani atau Brahma Nirvana. Kebatinan yang terdiri dari 8 tahap dijalankan dengan sendirinya di dalam kesedaran Krishna. Sebab tujuan utama yoga itu dipenuhi. Ada proses naik tingkat secara bertahap dalam latihan yama asana, pranayama, pratyahara, dharana, dhyana dan samadhi. Tetapi tahap-tahap ini hanya merupakan perdaluan untuk kesempurnaan bakti. Satu-satunya proses yang menganugerahkan kedamaian kepada manusia. Itulah kesempurnaan itu hidup tertinggi. So you can say how that if you accept Krishna, you must accept him as Bhoktaram Yagya Tapasham, the source of all Bhokta enjoyment, for the source of all tapasya, all sacrifice. So, sesudahnya kita terlibat dalam kesedaran Krishna, kita perlu melepaskan kesemua tapasya, sacrifice, yagya. Sacrifice, mengorbankan yagya. And also he is the supreme enjoyer. Krishna adalah matlamat kegembiraan sepenuhnya. And also he is the lord of all the planets, Sarva Loka Maheshwaram. Dan juga Krishna adalah seorang yang Tuhan yang tertinggi. And he is the best friend for everybody. Dia adalah seorang kawan yang baik kepada semua orang. So if you accept this, then yes, you will become Santim Param Rachati, Gyantva Mam Santim Rachati. Then only you can become very peaceful and happy. Sesudahnya kita menerima Tuhan Krishna sebab dalam kehidupan kita, segala kesusahan akan hilang daripada kehidupan kita. Can you go to 11, 14, 12? 11. So next time you come, my table got one black box, right? 11, 14, 12. Yes. Translate. Anywhere. 11, 14, 12. Now I have to put. The next time you put on my table, or you open my table got one box. Wahai Uddhava yang terpelajar, mereka yang menetapkan kebenaran mereka kepadaku, menyerahkan semua keinginan material, berbagi dengan aku kebahagiaan yang tidak mungkin dapat dialami oleh mereka yang terlibat dalam kepuasan akal. Next verse.
you must get the money first, then you return. Otherwise, Seseorang yang tidak menginginkan apa-apa di dalam dunia ini, yang telah mencapai kedamaian dengan mengendalikan inderanya yang kesedarannya sama dalam semua keadaan dan yang pikirannya sebenar-benar puas dalam aku hanya dapat memperoleh kebahagiaan kemana pun dia pergi. Devotee means he never cook properly means he won't cook properly. So you can see, unless you get Krishna, anywhere you go, you become happy. So dalam ayat ini dinyatakan kemana kita pergi saja dalam kehidupan kita dengan terlibat dalam kesedaran Krishna, semua kegembiraan akan mencari kita. So even if they go to hell also, they are happy. Can you go? 6, 17, 29. (28), 6, 17, 28. (6, 17, 28). Okay. Narayana paraha sarve na kutachana bibhayati swarga pavarga narakeswa api tulyata darsinaha. Para penyembah semata-mata terlibat dalam pelayanan kebaktian keperbadian Tuhan Yang Maha Esa, Narayana, tidak pernah takut akan keadaan kehidupan apa-apa pun. Bagi mereka, planet-planet surgawi, planet-planet pembebasan dan neraka, semuanya sama kerana penyembah itu hanya berminat untuk melayani Tuhan. So one who has got Krishna, he doesn't care you want to go to hell or heaven, no problem for him. Seseorang yang menyembah Tuhan Krishna, dia tidak mempedulikan dia pergi ke planet surgawi ataupun neraka. 6 Bhagavad Gita 6:20. Read. Someone else want to read? Rasa Sundari. Hello, Mataji. You don't want to read? Kavi Arasu? Huh? Kavi Arasu? Kavi Arasu. Hello. Hare Krishna, Prabhu. Hare Krishna, Prabhu. Sloka, Prabhu. Yes. Can you please read the sloka and the translation? Otherwise, you can just read the translation. Go to the translation. Yeah. Pada tingkat kesempurnaan yang disebut samadhi atau samadhi, pikiran seseorang terkangkang sepenuhnya dari kegiatan pikiran yang bersifat material melalui latihan yoga. Ciri kesempurnaan itu ialah bahawa seseorang sanggup melihat sang diri dengan pikiran yang murni, ia menikmati dan riang dalam saat diri. Dalam keadaan yang itu, seseorang berada dalam kebahagiaan rohani yang tak terhingga, yang disinfati melalui indera-indera rohani. Setelah menjadi mantap seperti itu, seseorang tidak pernah menyimpang dari kebenaran, dan setelah mencapai kedudukan ini, dia berfikir tidak ada keuntungan yang lebih besar lagi. Kalau ia sudah mantap dan dalam kedudukan seperti itu, dia tidak pernah tergoyangkan, bahkan di tengah-tengah
kesulitan yang paling besar sekalipun. Ia memang kebebasan yang sejati dari segala kesengsaraan yang berasal dari hubungan material. Okay, no need to read purport. So you see here that even if you are put into trouble, you are not shaken, even in the biggest problem, when you have Krishna. Walaupun kita terlibat dalam kesusahan dalam hidup ni, jikalau kita mengingat Tuhan Krishna, semuanya akan hilang daripada kita. Yam labdva chaparam labam manyate nadikam tata. It says here in this verse. If you get Krishna, then you don't care for anything anymore. Selagi kita sudah mendapat Tuhan Krishna, kita tidak perlu memikir pasal apa-apa tentang dalam kehidupan kita. Any problem may come, you are not bothered. Apa-apa masalah pun boleh mendatang kepada kehidupan kita. Kita tidak mempunyai apa-apa masalah. So you see, now you understand the solution for our happiness is to get Krishna. Yes? So dalam ayat ini, dalam pelajaran hari ini, kita tahu bagaimana kita nak mencari kegembiraan dalam kehidupan kita. So how to get this happy? How to go to Krishna? So macam mana kita nak pergi kepada Tuhan Krishna? 11:3:21. Tasmat gurum prapadyeta jikyasu shraya uttamam sabde parecha nisnantam brahmani upasamasrayam. Again, go to verse 11:3. Yes, this is the one. Can you translate? 11:3:21. Yes. Okay. Oleh itu, setiap orang yang benar-benar menginginkan kebahagiaan sejati mesti mencari Tuhan rohani yang tulus dan berlindung kepadanya dengan inisiasi. Kelayakan guru yang tulus adalah bahawa dia telah menyedari kesimpulan kitab suci dengan pertimbangan dan dapat meyakinkan orang lain tentang kesimpulan ini. Kepribadian hebat seperti itu yang telah berlindung dari ketuhanan agung, meninggalkan semua pertimbangan material, harus difahami sebagai Tuhan spiritual yang tulus. You can you can translate the purport. Apa tu? It's a long purport. Ya, Can do? we can do it. Okay, do. Menurut Srila Sridhara Swami, kata sabde merujuk kepada sastra Veda dan pare merujukkan kepada kepribadian Tuhan yang Maha Esa. Guru spiritual yang tulus haruslah nisnastam, berpengalaman luas dalam literatur Veda yang sah dan dalam pemahaman praktikal tentang kepribadian Tuhan yang Maha Esa. Tanpa pengetahuan Alkitabiah dan praktikal mengenai kepribadian ketuhanan, seorang guru yang disebut tidak akan dapat menghilangkan keraguan murid-muridnya dan oleh itu tidak dapat melaksanakan fungsi membawa murid yang ikhlas peluang kembali ke ketuhanan. Gejala pemahaman yang sedar tentang Veda dan Krishna adalah upasamsraya,
Dengan kata lain, guru spiritual yang tulus adalah seorang yang telah bersara dari ilusi masyarakat, materialistik, persahabatan dan cinta. Di dalam dunia material, seseorang pasti tertarik untuk menjadikan seorang intelektual yang hebat, seseorang ahli politik yang kuat, bapa yang penyayang dari banyak anak kecil yang cantik dan penyayang, seseorang pekerja kebajikan yang paling dihormati, atau seorang ahli perniagaan yang sangat dikagumi dan berjaya. Tetapi tidak satu pun dari kedudukan material ini memiliki dasar permanen dan juga tidak memberikan kebahagiaan kekal kerana semuanya berdasarkan pada kesalahpahaman utama di mana seseorang mengenali dirinya dengan tubuh material. Sesiapa sahaja dapat dengan mudah mengalami bahawa dia bukan badan tetapi kesedaraan. Walaupun seseorang kehilangan anggota badannya, dia tidak akan berhenti wujud sebagai entiti sedar. Pada akhirnya, seluruh tubuh hilang pada saat kematian dan makhluk hidup memperoleh tubuh baru. Pemahaman awal tentang identiti seseorang sebagai kesedaran disebut realisasi diri. Tetapi di luar pengetahuan asas ini adalah pokok persoalan terperinci tentang bagaimana jiwa itu wujud dalam kitaran 8.400.000 spesies kehidupan material. Dan jika makhluk hidup bukan badan material tetapi kesedaran, dia akhirnya harus mempunyai status asal di platform yang lebih tinggi. Hukuman membawa imbalan juga. Orang kuat yang boleh menghukum juga mampu memberi ganjaran. Oleh itu, kewujudan hukuman bagi makhluk hidup yang dipaksa untuk mengambil tubuh yang menderita akibat kelahiran, usia tua, penyakit dan kematian juga secara logik menyiratkan adanya ganjaran untuknya, walaupun kita secara keliru menganggap kepuasan akal material sebagai ganjaran hidup yang paling tinggi. Kebahagiaan material sebenarnya adalah jenis hukuman yang lain. Kerana itu, mendorong seseorang untuk terus berputar dalam siklus kelahiran dan kematian. Di negara-negara barat, tahanan yang ganas ditempatkan di dalam penjara, sementara banduan yang berkelakuan baik kadang-kadang dibenarkan bekerja di taman atau perpustakaan wadan sebagai hadiah. Tetapi apa sahaja kedudukan di penjara akhirnya merupakan hukuman. Begitu juga kewujudan kategori kepuasan yang akan material yang lebih tinggi dan rendah tidak menjelaskan ganjaran hakiki makhluk hidup yang mesti merupakan antitesis semula jadi dari hukuman terhadap kewujudan material pahala yang sebenarnya adalah kehidupan, kebahagiaan dan pengetahuan yang kekal dalam kerajaan Tuhan, di mana tidak ada hukuman. Kerajaan Tuhan adalah Vaikunta atau kesenangan tanpa syarat. Tidak ada hukuman di dunia rohani. Ia adalah tempat kesenangan yang sentiasa meningkat. Seseorang penguasa spiritual yang tulus adalah orang yang mahir dalam semua masalah ini. Bukan dengan khayalan atau spekulasi kepribadiannya, tetapi dengan pemahaman yang matang tentang
literatur Veda yang sah, yang merupakan manifestasi sastra dari belas kasihan Tuhan tanpa sebab. Tuhan berfirman dalam Bhagavad Gita 9.3. Mereka yang tidak setia di jalan kebaktian tidak dapat mencapai aku. Wahai penakluk musuh, tetapi kembali ke kelahiran dan kematian di dunia material ini. Oleh itu, guru rohani harus membangkitkan murid kepada keberadaan kebaktian yang abadi. Contohnya dapat diberikan bahawa pada suatu pagi seorang ibu boleh memasuki bilik anaknya untuk membangunkan sehingga dia dapat bersekolah. Anak itu tidak mahu bangun, tetapi ibu yang penyayang memaksanya bangun dan menghantarnya ke sekolah untuk dididik. Demikian pula guru spiritual yang tulus membangkitkan jiwa yang sedang tidur dan mengirimnya ke gurukula atau amarama tuan spiritual, di mana dia dapat dilatih dalam pengetahuan yang sempurna. Sekiranya murid mempunyai keraguan tentang nilai kesedaran Krishna, Tuhan rohani yang tulus harus menghilangkan keraguan tersebut dengan pengetahuan yang unggul. Seseorang yang sendiri meragui kewibawaan pengetahuan Krishna atau Veda tidak dapat menjadi Tuhan spiritual yang tulus. Sebaliknya, Kiba, Vipra, Kiba, Nyasi, Sudra Kena, Ayah, Krishna, Tattva Veda, Se Guru, Ayah. Mana-mana manusia dari mana-mana status sosial atau ekonomi boleh menjadi tuan rohani yang tulus jika dia mengetahui sains Krishna. Sri Chaitanya Mahaprabhu berkata, Yare deka tarikaha Krishna upatesa amara ajnaya guruhana tara desha. Arahan setiap orang untuk mengikuti perintah Tuhan Sri Krishna sebagaimana yang diberikan dalam Bhagavad Gita dan Srimad Bhagavatam. Dengan cara ini menjadi tuan spiritual dan cuba membebaskan semua orang di negeri ini. Chaitanya Charitamrita Madhya 7 halaman 128. Hanya dengan perintah dan wewenang Tuhan Yang Maha Esa seseorang dapat menjadi penguasa rohani, bukan oleh apa yang disebut sebagai pengkhususanan. Tugas guru yang tulus adalah menghubungkan murid dengan Krishna. Seseorang sarjana atau meditator tidak berpotensi untuk menghubungkan makhluk hidup lain dengan Krishna jika sarjana atau meditator itu sendiri tidak berhubung dengan Krishna. Walaupun banyak peminat sukan menghadiri pertandingan gimnastik dan bertepuk tangan di pameran prestasi yang suka dilakukan, kepribadian Tuhan Yang Maha Esa bukanlah penonton gimnastik dan dia tidak memuji kalestenik yang dipamerkan oleh orang bodoh atas nama yoga. Kepribadian Tuhan Yang Maha Esa juga tidak berkesan dengan percobaan spekulasi filosofis yang biasa-biasa sahaja. Kerana Tuhan telah memberikan pendapatnya sendiri dalam Bhagavad Gita. Apabila anda mengetahui pengetahuan ini, tidak ada lagi yang perlu diketahui. Krishna juga menyebut pengetahuannya sebagai Raja Vidya, Raja segala pengetahuan.
Sekiranya seseorang tidak menjadi kekasih Krishna, hubungannya dengan Krishna berlaku secara tidak langsung melalui kekuatan ilusi Tuhan. Idea bahawa seseorang dapat menarik Tuhan Yang Maha Esa melalui gimnastik semata-mata atas spekulasi bodoh mengenai kebenaran mutlak tentunya merupakan produk maya. Seseorang yang terhubung dengan Krishna melalui kekuatan ilusinya yang luar hanya dapat berfungsi sebagai tuan material untuk menghubungkan murid-muridnya dengan tenaga ilusi yang sama. Sebaliknya dalam Bhagavad Gita bab 9 halaman 13 dikatakan Mahatmanastu mamprata daivim prakritim asritaha bhajanti ananyo manaso gunatva bhutadim avyayam. Mereka yang benar-benar berjiwa besar telah menyerah pada kekuatan dalaman Tuhan dan juga dapat menghubungkan orang lain dengan potensi pemberian kesenangan dalaman. Mahatma digambarkan dalam Bhagavad Gita sebagai berikut. Vasudeva sarvam iti, so Mahatma Sudarlabaha. Dia tahu aku adalah penyebab semua sebab dan semua itu. Jiwa hebat seperti ini sangat jarang berlaku. Bagi seorang guru rohani yang telah mencapai pemahaman yang matang bahawa Vasudeva adalah segalanya, seseorang harus menyerah. Menurut Sri Narada Muni, Yo Vidyan Sa Guru Harir, jiwa yang begitu hebat itu harus dianggap sebagai manifestasi luaran dari Krishna sendiri. Krishna menyatakan ini juga. Seseorang harus mengetahui Acharya sebagai diriku dan jangan sekali-kali tidak menghormatinya. Seseorang tidak boleh mencemburinya, menganggapnya sebagai orang biasa kerana dia adalah wakil dari semua dewa. Menurut Srila Vishwanath Chakravarti Thakura, jika seorang guru rohani tidak dapat menghancurkan keraguan muridnya dengan pengetahuan yang unggul, murid itu secara beransur-ansur akan menjadi kecewa dalam kehidupan rohani. Oleh kerana seorang guru palsu sebenarnya tidak dapat memberikan Krishna kepada murid itu berdasarkan prinsip rasa Varjam Rasopya Hasya. Murid itu akan kembali tertarik pada kebahagiaan material, tidak mencapai kebahagiaan pergaulan Krishna. Seorang murid yang lemah dari guru rohani yang lemah secara beransur-ansur akan menjadi putus asa dan putus asa dalam percubaannya untuk merealisasikan diri dan sekali lagi akan terpesona oleh godaan ilusi seperti wanita, wang dan apa yang disebut intelektual berdasarkan spekulasi dan khayalan. We'll go to the next verse. The purport is very long. We'll go to the next verse. Okay. Oh, going to finish, huh? Okay, never mind. We'll read the next verse. You read the translation. Read the translation. Huh? Yeah. Menerima Tuan Rohani yang tulus sebagai nyawa dan jiwa seseorang dan ketuhanan yang dapat disembah. Murid itu harus belajar daripadanya proses pengabadian murni kepribadian Tuhan Yang Maha Esa. Hari jiwa, semua jiwa cenderung untuk menyerahkan dirinya kepada para penyembahnya yang suci. Oleh itu, murid itu harus belajar dari Tuan
rohani untuk melayani Tuhan tanpa pertindihan dengan cara yang setia dan baik sehingga Tuhan yang Maha Esa setelah puas akan menawarkan dirinya kepada murid yang setia. Next verse. That's the big option. Seorang murid yang ikhlas harus belajar memisahkan dia dari segala materi dan membina hubungan positif dengan Tuhan spiritualnya dan para penyembah suci lainnya. Dia harus berbelas kasihan kepada mereka yang berada dalam kedudukan yang lebih rendah darinya, menjalin persahabatan dengan mereka yang setara dan melayani mereka yang lemah lembut. Oleh itu, dia harus belajar berurusan dengan semua makhluk hidup dengan betul. So you see how if you want to become happy, then you must go to Krishna. In order to go to Krishna, you must have a guru. So, dalam kehidupan kita, jikalau kita memerlukan kegembiraan dalam kehidupan kita, kita perlu terlibatkan diri kita dalam kesedaran Krishna dan mencari Tuhan Krishna. Untuk mencari Tuhan Krishna, kita perlu mengadakan seorang guru. And the guru must be bona fide. Dan guru itu perlulah bona fide. Iktiraf. And he must have knowledge. Guru itu memerlukan what is it, knowledge? Pengetahuan dalam kesedaran Krishna. If you go to somebody who don't have all this, then what is the use of such a guru? Jikalau kita tidak kita mengikut seseorang yang tidak mengetahui kesedaran Krishna, dan kita tidak dapat membuat apa-apa. Can go to 647 Bhagavad Gita. 647. Go to the purport. You go to purport. Purport. Go down some more. Okay, here. Up, go up. Yeah. See, go up some more. Yeah. Ya esam purusham sakshat atma prabhavam ishwaram na bhajanti abhajananti sthanat brastah patantyadaha. Translation. Siapapun yang tidak, this is the one. Siapapun yang tidak mengabdikan diri dan mengalpakan kewajipan kepada Tuhan yang Maha Esa, sumber segala makhluk hidup pasti akan jatuh dari kedudukan dasarnya. So if you don't accept Krishna, then you will fall down. So jikalau kita tidak menerima Tuhan Krishna, kita akan berjatuh. And fall down means what? 9.3 Bhagavad Gita. Kejatuhan, apa maksud kejatuhan? Bhagavad Gita 9.3. Sloka. Yes, 9.3. Astra dadadana purusa dharmas yasya parantapa aprapyamam nivartante mityu samsara vatmani.
Orang yang tidak yakin dan tidak setia melaksanakan bakti ini tidak dapat mencapai kepadaku, wahai penakluk musuh. Karena itu, mereka kembali ke jalan kelahiran dan kematian di dunia material. Penjelasan. Okay, no need. So you see here, 9.3, if you don't accept the Lord, you will fall down. When you fall down means you return to the cycle of birth and death again. Kalau merujuk pada bab 9 Maka tiga. what text? 9.3. Bab 9 halaman 3, Tuhan menyatakan, come again, Prabhu. If you don't accept this Krishna as God through the spiritual master, then again you have to go back to the cycle of birth and death. Jika kita tidak menerima Tuhan Krishna dan juga guru yang berpengetahuan kesedaran Krishna, kita akan menjatuh dan juga kita akan menghadapi mengambil kelahiran kembali di dalam dunia ini. So taking birth and dying is not happiness. Kelahiran dan kematian bukannya satu kegembiraan. So I think I've explained for quite a long time the whole process of happiness. Yes. So Prabhu Sundogapa Prabhu telah menjelaskan kegembiraan, apa itu kegembiraan pada seseorang dalam kelahiran ini. So I hope you understand. Saya mengharap semua orang understand, memahami apa yang Prabhu menyatakan dalam perbincangan ini. So any more questions? Getting late already. Ada apa-apa persoalan yang lain? All right then. What is Achyuta Gopal? You understand? He asked this question. Yes, Prabhu. Thanks, Prabhu. I understand. Kavi Arsu, Prabhu, do you have any questions? I think if you have a question, I have to go for another 1 hour. Yes. Anyway, there's so many verses, you can always play back this tape and you can see, right? So dalam perbincangan hari ini, kita telah menjelaskan banyak penjelasan dan kalau ada apa-apa persoalan nak memahami, semua orang boleh mengulangi balik video ini untuk mendapatkan jawapan. All right then, thank you very much. Jai Srila Prabhupada, all glories to all of you, all glories to Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna, Hare Prabhu. Krishna. Thanks, Prabhu. All glories to Hare Srila Krishna Prabhupada. Prabhu. Thank you, Prabhu. All glories to Srila Prabhupada and you.